seperti ini guys. Ini udah mantap nih guys. Ini kurang lebih seperti ini ya. Tuh nggak ada yang ketinggalan lagi. Tuh pulutnya di tangan saya nggak ada yang ketinggalan lagi guys. Tuh ya, kelihatan ya. Tuh. Ini udah pas nih guys ya, mantap. Kurang lebih seperti ini guys cara membuat pulut burung ya. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe guys, like dan komen ya, untuk membantu channel saya berkembang.